wey all we don come gather for wa National Liberation Television, wey na ACN, for talk wa people dem tonight. Tonight, I don come make we come get a conversation. The year dey come for an end. Every country, the president of every country before today, e dey shidon with the top people dem, make dem review their policy. Dem see the plan wey dem be put am in place. Dem see the agenda, the goals, the vision wey dem be create am for the people. And dem see wetin dem succeed for achieve am and wetin dem fail for achieve am. Every company, before the end of the year, dem dey shidon, dem review their successes, and then dem see the mistakes with the company and why the company no achieve those goals. Same thing, any people, a group of people for leadership, at the end of the year, people dey shidon. Whether na family wey e get for make progress, at the end of the year, mami dey shidon, papa dey shidon, dem shidon. Dem say, na wetin we be wan achieve am this, we be wan, for January, wetin we be talk say we go achieve am for the family. Na wetin we be talk say we go achieve am. Na wetin we talk say we go do am for make life make e better for family. Every smart people, every intelligent people, dem dey review their lives for see the mistakes wey dem make am and for make sure say the next year dem no make those same mistakes. For the next year, the things dem wey dey cause their problems, the things dem wey dey make dem no succeed, for make sure say dem no repeat themselves. Every smart people dey do these things. E no go be different from the Ambazonian people dem. We get for follow the things dem wey dem dey work for this world, learn from our mistakes. We be a people. We don rise up for a noble cause. We rise up for something wey e be right for we. For something wey our lives depend upon it. Our people dey rise up for it. We get many movements. People, leaders dey comot for show say dem be interested for lead the Ambazonian people dem. Dem create institutions, dem create movements. Ambazonian dem start for trust these movements. Dem start for trust leaders. Dem start for believe say wetin dem dey advocate for, wetin dem don put am in place, e go take the Ambazonian people give dem independence. Now, 4 years after, 4 years later, we get for make a review of wetin we want, the actions wey the various movements dem dey take am, whether those actions dey move us forward, whether we dey make progress on the territory, whether we dey make gains on the territory, or we dey lost territory, or the enablers dem dey become more confident for ground. Over the years, you get, first of all, na two movements. For all the groups dem wey dey for Ambazonian War of Independence, na two movements dey dey. You get the IG group and you get the Governing Council of Ambazonia. All the other one dem na small activist group. Group dem like APLM of Dr. Akwanga, na one man show, na activist. Group dem like MoRISC of Boh Herbert, that one na one man show, na activist. You fit call Boh Herbert say e be an activist. You no fit call yi say e be a leader because there's no institution. Akwanga don become an activist because there's no institution behind Akwanga. All right? So, na only two main groups dem don remain for Ambazonian War of Independence. The IG group and the Governing Council of Ambazonia. Na the two groups dem that. So all we get for ask ourselves, na wetin the IG group, one group, the first problem wey Ambazonia dey start for sick am, na say the IG group, e move. First problem, dem create SCACUF. Dem create the leadership wey na e suppose for run SCACUF. And e be na the core movements. Na those core movements dem suppose for be the decision-making body for SCACUF. All right? Dem no leave am make that one even waka. Dem move am from SCACUF. Dem change am to Governing Council. The moment dem change am to Governing Council, dem start for broke the law dem wey dey create SCACUF. Na for here Ambazonia dey start for get problems. Dem create institutions, dem need respect the laws governing that institutions. From there, the leadership council, wey na e suppose for dey lead even that Governing Council by the constituent members, dem comot, dem scatter dem, dem put dem aside. Dem go carry wetin dem call am country heads. Dem go create another power base, ignore the document wey create SCACUF and wey create the Governing Council. Dem create another power base. Dem go pick individuals, appointed individuals. Dem call dem say na dem dey be the new constituent members. Say na the country head dem now, na dem dey use am. Dem take am now, dem kam create the IG group. First of all, e start with a fraud, and e start with manipulation, and e start with lie. When something start with fraud, e start with manipulation, and e start with lie, e be bound for fail. First mistake of the Ambazonian people dem na say dem create a document wey go lead a movement. And then people dey take that document, dey put am aside. Dem appoint new people dem. Say na wuna make we president. Na for here dem kam create the IG group. First mistake of the Ambazonian people dem na for ignore the documents, the founding documents wey dey create SCACUF for lead the revolution through the leadership council. And na for here the wahala for the Ambazonian people start. Now, in order for dem for move forward with wetin dem don create am, e get for be now na based on that manipulation. E no get for be based on founding documents. E no get for be based on principles. E get for be now, dem must make sure say dem dey sustain that system wey dem don create am. Now you create a system out of fraud. You create a system out of manipulation. How you fit sustain am? And then you declare yourself say you be a government. Now, Biya don declare war on the Ambazonian people dem. E no be a political agitation anymore. Even if now you don comot say you be a government, now for focus on the ground, for defend the people dem, e no be be na so. Now e be na for survive wetin dem dey call am say government. Dem put all energy. And so every person within that system now wan survive na yi position. No be na for survive ground zero. No be na for defend ground zero. Every person now, e dey fight na for survive the position wey dem don give yi. Na for become a minister, na for become a director, na for become this within the structure of the IG. So now e be na for survive people their title, people their position, and no be for liberate the territory. So the focus kam change. When Ambazonian dey rally and rise up, support SCACUF, support Governing Council, then dem kam hijack am through fraud and through manipulation. The system be bound for fail. Because e change the focus of the liberation from liberating a people to now people now, any man now want how e fit get a position so that e fit become significant, so that e fit become popular. The direction of the revolution now kam change. Now e kam be na how dem fit make that group make e become popular so that no other group e no ever exist again. And so the creation of the IG na out of the greed out of manipulation, out of fraud, in order for prevent collaboration. Because the founding document of SCACUF and the Governing Council is supposed to be na say, na the nationalist movements, na dem go be the deciding body for oversee the activities of the liberation. Na for here now, as the moment Sisiku take over, dey try for do their own best. E no waka. Dey comot. Dey pick up Sisiku. Sako now, as dey pick up Sisiku, because e start for fraud, e get for continue with fraud. E start for fraud and manipulation, and e get for continue with fraud and manipulation for yi for survive. So Ambazonians dey be manipulated, dey be lied upon, just for survive the system. Now Sako come in. Na which documents dey lay the foundation of how dey go elect a person within the institution? The process of electing someone for gain legitimacy and consent within that structure no be dey. So when dey take out Sisiku, dey hijack the system for destroy the revolution. As dey take out Sisiku, since a transparent and credible process e no be be established within that structure about how another leader fit emerge through that guaranteed process, e get for be now based on fraud. Dey take out Sisiku, dey get for use na fraud for bring in Sako and Chris Anu. So now, when you create a system wey be based on fraud, just like dey di duplicate La République du Cameroun style, you create a system based on fraud. How you think say that system e go fit lead a people clean? E no fit. Because mechanisms dem no dey inside that system for undo the evil. If you create a structure wey be transparent, even when people dey use na fraud, wuna fit use that same system for change those people and bring those people down. Now you get now the system. E be corrupted, e start with corruption. Why Sako no go come in and come multiply the corruption? Because there is no system for hold person accountable. Na the consequences dem this. When we allow ourselves to create systems wey dey be corrupt, systems out of manipulation, dey take a people their focus from liberation to different outcomes. So now Sako yi and Chris Anu dey come in. Accountability no dey. Transparency no dey. Focus no dey. Because there is no system for hold dem accountable. There is no system for transparency. And so dem no owe the people. Dem no owe the institution. No mechanism no dey wey that institution fit hold any person accountable. Some of the problems dem this. E no end so. Now you come get for tussle of power. Sako now talk say Sisiku no fit move yi because who be Sisiku? E be na fraud for Sisiku for be dey. E be na fraud for Sako for enter, yi and Chris Anu for enter inside that system. So who be Sisiku for get power for move yi inside? Na the consequences dem this for create institution out of fraud and manipulation. And Ambazonia dey get for pay the price. Ambazonia now dey get for pay the price of engineered infighting. Because Sako now, e don taste yi own fame. E don taste yi own power. Now dey get for fight each other. Who be IG? Who be IG and who be legitimate and who no be legitimate? The focus don comot from liberating the people, from helping the people to achieve freedom. Now e be na a power tussle between this group dem wey dem don split. Ambazonia dey get be caught in the middle. The thing wey Ambazonia dem don create am, the things wey Ambazonia dem don believe in, e don become na the same thing wey dey tear Ambazonian people dem apart. The same thing wey dey destroy the people. Now, in order for one person for dominate the other one, dem get for create now na system wey get for destroy this one and make this one survive, or this one destroy the other one for this one for survive. Ambazonians dem lost focus on the ground because e become na a survival of these splinter groups. We shift our focus from the enemy, from homeland. We shift our focus from the war. We shift our focus from arming Ground Zero. We shift our focus from providing weapons, providing training, recruiting groups, putting these groups into structures wey dey be well armed and dey get a command and control for Ground Zero, for keep the ground strong. E be now na the survival of these two groups. Now, these two groups for survive, dem get for go after every other group and for make sure say collaboration no happen, because collaboration go undermine the identity wey dem don embody am say dem be a government. Why a government go go collaborate with other groups wey no be government? E be impossible. So dem create this atmosphere of intense competition and the quest for eliminate any other movement. Dem lost focus on the ground. While these two groups dem dey fight each other, while these two groups dem dey fight for popularity, the Governing Council of Ambazonia, e start with one thing: create a structure wey e be founded on principles of truth, accountability, and transparency. On core principles for create an institution wey e go stand the rocky nature of the environment. Next, focused on building a defense structure for Ground Zero, wey their focus na on the enemy. One group, e dey fight for say na me I be government, and all man must pay allegiance to me. All man must give money for me. The other group, e say no be na the thing this wey we dey fight for this revolution. No be na the reason this wey we rise up, wey our people dem rise up. Our people dem rise up na for challenge the occupation, for challenge Cameroon claim of Ambazonia. Our people dem rise up because dem want freedom. Our people dem rise up because dem dey kill dem. Our people dem rise up because since 1961, our land don be occupied. The Governing Council, e take e focus, put am for ground. Even while dem dey attack dem, even while dem dey go after dem for blackmail dem, the Governing Council put e focus for ground for build the ADF as a national liberation army. While e dey build the ADF, the two IG group, dem dey busy fight each other. Sako wan move Sisiku, say Sisiku no get power. Sisiku say Sako no get power. Now the fighters for ground, for this IG group dem, for gain, because now self-defense na yi now dey talk. Na self-defense now be the language of the day. Na yi dey make sense. For dem for enter the game, for dem for continue for be popular, dem get for now go dey buy the fighters wey ADF e don build am, e don create am, e don recruit am, e don train dem. You see, the system dey start with corruption. Now dem get for transfer that corruption back to ground zero. Buy fighters wey dem no train am. Buy fighters wey dem no recruit am. Buy fighters wey dem no fit command am. Because dem no create the structures for be able for lead a liberation wey be based on volunteer. Na our mistake dem this. Why we dey bring these things up? We get for bring these things up so that we learn from our mistakes. We learn from our mistakes. Dem come up with groups. Dem come up with the Red Dragon. Dem come show wuna plenty materials. Dem come show wuna a big group wey dem call dem the Red Dragons. Dem come show stage with materials. And at that time, Ambazonia, dem no even start for donate the money wey e fit buy those kind materials. We look and we say, something is not right. Something is fishy. Something not correct. Because self-defense just dey emerge. Wusai all these weapons dem just comot overnight for a group wey all we never ever hear about? Because of the corruption and manipulation, La République hijack these movements, penetrate the Sako group, take over the Sako group. The Red Dragon show up with all these weapons. Na day after day, oh, the Red Dragon don kill 1,000 La République soldier dem. Oh, the Red Dragon don bring down 10 helicopters for La République du Cameroun. La République du Cameroun send 100,000 army, police and gendarmes. The Red Dragons kill 50,000. Oh, the Red Dragons don arrest, e don destroy 10 armor car. No photo. The Red Dragons don kill 300 La République. Every day. Every day the Red Dragons don kill 300 La République. Every day the Red Dragons don kill 500 La République. If you add the number up, that means say the Red Dragons alone, between 2017 sotey e come reach today, the Red Dragons don kill about 50,000 La République army, police and gendarmes, according to their own publications. Then now you wan see am, na the same Red Dragons wey dey show dem with plenty weapons. You dey see now, small small, you dey hear say these forces of the Red Dragons, dem don go surrender for DDR. But you no dey see dem with the same guns. You dey see dem now na with pipes. Wusai the gun dem dey dey? Wusai all that guns dem wey dem be show we? And now when all the Red Dragons, dem don finish for go surrender, one gun, one AK wey dem be show the Ambazonian people, dem no ever carry am go surrender with am. Because dem don go hand the materials back for La République. Same thing with Ayeke. Dem split up the Red Dragons. Ayeke say e wan create yi own. E create yi own group. Same thing. We come warn the Ambazonian people. Capo Daniel blow whistle, tell the Ambazonian people say the Red Dragons na a stage group for deceive the Ambazonian people say dem get a group wey dey fight for dem. We produce the evidence say the group is staged. Say there go come a time wey La République go take all those weapons back. And dem go come talk say, dey say, well, the war no dey work again. Chris Anu come warn, if Ambazonia no give dem weapons, if Ambazonia no contribute money, after dem don embezzle the My Trip for Buea money, say if Ambazonia no give dem money by force, then dem will go surrender for La République du Cameroun. The video is dey outside. E no reach 6 months, every single soldier of the Red Dragon, dem don go surrender for La République du Cameroun. with their weapons, with those pipes. But none of those big, big gun dem wey dem be kam show we, none of them. Even till today, dem dey kam tell wuna say La République don go surround Lebialem. No one fighter no dey again for Lebialem under the Red Dragons. The other one wey dey comot with ayeke, dem be na gendarmes. And dem be come from Mabanda. The day wey dem kill ayeke, the next day, wuna see all those fighters dem, dem comot dem back, dem go back for the B camp for Mabanda. Because we be dey tell wuna say most of those fighters na Biis. The reason wey dem be dey do those things, and that's why dem be dey burn villages using ayeke. We warn the Ambazonian people dem say these things dem be staged for deceive the Ambazonian people say dem get fighters. Na the consequences dem this for create groups out of fraud and manipulation. Na the price wey a people go pay when dem no wan do things na based on structure, based on competence, and based on experience. When we no wan do things na based on outcome. This person, you go ask a simple question. Since 2017, the money wey Sako and Chris Anu dey raise am under the IG, how many guns dem provide am for ground? We ask wuna these questions. We start for provide evidence of the corruption, say that money need to go down. We tell wuna say dem don dey kill fighters. And within 6 months, dem kill 680 fighters under the county by county. We tell wuna say dem don dey work with La République du Cameroun for end the war for ground. And that's why dem dey kill these fighters. Almost every single top commander under county by county, dem wipe am all. Wipe all these young boys dem. Because dem take the money for diaspora. Dem no get any connection with these fighters. Dem no get the experience for train fighters. Dem no get the experience for lead fighters. Dem no fit sustain these boys. Dem no know how for motivate these boys. Dem no know how for buy guns. Dem no know how for buy bullets. Dem no create the network wey dem fit deliver for those boys. E lead to the frustration of these young Ambazonians wey dey rise up for defend their communities, defend their blocks, and defend their country. E kam lead to their frustration. The frustration lead for many of them. Most of Sako yi fighters, dem don go surrender for DDR. Most of the fighters under the IG, due to the frustration, dem no be get any choice than to go surrender for DDR. They became vulnerable and therefore get for go surrender. Because systems dem no be created for arm these boys so that first they protect themselves, second they defend their communities and their blocks, and then they defend Ambazonia. Na the frustration. Na belle come for wuna. E kam cry. E beg, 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 beg. Same frustration, e lead Nambere for go fall under DDR. E lead Nambere make e go fall under La République du Cameroun. Same frustration, e lead all the other fighters dem. Because dem no create a system wey fit sustain the supply and the arming of these forces, the motivation of these forces, the training of these forces. Because people come in through systems of fraud and there's no accountability. Same, take that fraud, bring am for ground zero. E lead to this frustration. E lead to the death of thousands of young Ambazonians wey dey rise up for fight because dem take money, dem raise all this money, dem no get a system for buy guns, dem Dem no get a system for supply those guns, and dem no get a chain and command for make sure say any money wey dem send am for fighters, e be translated into materials directly. You no get system. The boys dem now, dem get for go surrender for DDR. The one dem wey dem remain, dem get for turn into kidnapping for ransom in order for dem for survive, in order for dem for defend that small blocks, in order for dem for get money for buy bullets, in order for dem for get money for buy guns. So the kidnapping for ransom wey dey happen for Ambazonia, most of it, e come na out of the frustration of the fighters wey Sako and the IG group, dem get all these soldiers dem, and then dem frustrate dem because dem no know how for sustain dem. Two, a small part of kidnapping for ransom, the greater part of kidnapping for ransom, e come na out of the frustration of the abandoned forces. A greater part. Some other part of kidnapping for ransom, na La République du Cameroun, e create e own fake Amba boys dem, make dem do am. But that one na the smaller part. The bigger part of kidnapping for ransom na out of the failure of the abandoned forces under the IG group. Because dem no know anything about self-defense. Dem no get any relationship with these fighters. Dem be want fighters only for the purpose of loyalty and not for the purpose of liberation. Na the seed of destruction this, wey Ambazonia dey create am and dey enable am. And today, Ground Zero dey pay the price of that chaos. Because of political expediency. People no get the competence, dem no get the skill, dem no get the experience. The only effect, the only thing wey fit happen na chaos. The Ambazonia Defense Forces, e liberate almost the entire territory. When dem be dey do all this their jama jama, Ivo dey for ground, dey battle La République in and out. Dem dey put training, dem dey recruit boys, e dey harvest materials, take down police station, take down gendarme station, take down B station, harvest materials. While dem be do all this jama jama, Ivo be be busy for liberate the entire Ambazonia. And e succeed for the greater extent for liberate almost all of Ambazonia. Dem come introduce a system for drive every other person out. Places wey 80% of La République don fall for almost every community for Ambazonia. All DOs and SDO dey run. All colonial administrator dey run. Most schools and colonial schools for Ambazonia, dem be don shut down. Between the mid part of 2018 and the late part of 2019, especially 2019 and 2020, we lost a lot of grounds. We lost grounds. La République, all this place wey dem don liberate am, those boys dem wey dem be fight for their true nature, once the corruption come in and dem no be fit for sustain all those ADF fighters, those boys dem now, a lot of them, dem be be killed. A lot of them, out of the frustration, dem get for go surrender. La République buy a lot of them because dem be vulnerable. The elites, the colonial elites, dem take advantage for this system. Dem infiltrate Ground Zero, start for pull a lot of these boys dem out and send them for DDR. And so the boys dem now get for accept for go for DDR. Why dem no go accept? You give dem gun, you give dem materials. So their lives will be in danger. All the gains wey we be make am, La République start for recover. Dem start for, Manyu fall. Part of Meme fall. Fako fall. Ndian, Kupe. Most of those places, we start for lost control. We get for be honest with ourselves. For the mistakes dem wey we don make am, I di get this discussion. No be na for point blame. Na a collective mistake. No be na mistake for this group. No be na mistake for that leader. But na a collective mistake of the Ambazonian people dem. All we get for take responsibility. All of us. All we. Na all na our mistake. Na the mistake of the Ambazonian people dem. So that's why we get for bear the responsibility for our mistakes. Na Buea that dem di go organize football match. Na when dem be fit, the colonial system, e be fit for organize football match for Fako. When? You see, e give rise for embolden the colonial elite wey dem di work for the colonial state. E embolden the traitors. Once the traitors dem know say you be corruptible, dem go go for back, dem go bribe you, bribe those forces wey dem dey around those places, make dem no work again. Make dem just be there, but make dem no work again. Na Buea that sotey dem di do mass court. The colonial state inside Ambazonian capital. A place wey we don liberate am. But because of tribalism, because Samuel Sako and Chris Anu dey vow, because people like Wunja Wunja dey vow say the ADF, dem no fit allow make ADF be for Fako. Dem leave am Fako fall back to Cameroon. Today, na La République di laugh Ambazonians. Because a place wey we don liberate am, we leave am dey use infiltrators for wuna own eye. Hand am back for La République du Cameroun. And wuna clap, wuna shidon, wuna clap, wuna shidon, wuna say, "Yes, yes, yes, Chris Anu, yes, tribalism. Yes, the ADF no go fight for Fako, yes. Wuna no leave am ADF fight for Fako, yes." When dem go attack ADF camps for Fako, catch ADF forces, make video, torture dem, burn ADF T-shirt, wuna clap, yeah, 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 yeah. Wuna no know say wuna di clap na for wuna own doom. Wuna no know say wuna di clap na for wuna own downfall. Wusai the forces dem dey? Wusai those same forces dem dey? Wey dem no be want make ADF exist for Fako. Wusai those forces dem dey? Wuna di still hear about dem? We must take responsibility for our mistakes. Same thing with RK. A good soldier wey ADF train yi. But because e be deny for join the gangs of infiltrators, because e be deny for fight for the gangs of infiltrators, because e deny for fight under county by county, because e deny for fight under the government, dem say dem must hang RK. Dem say dem must kill RK. Dem catch a good soldier, ambush yi, carry yi go lock am. Dem come tell wuna say dem must kill yi. Dem must kill yi. Kill a soldier wey wan liberate land because e deny for fight under you. A soldier wey you no train yi. A soldier wey you no give gun. But e must fight under you. And if e no fight under you, you must kill yi. And dem come tell wuna out of principle, we rise up. We make the case out of conscience. Defend RK. Advocate for RK. Rally Ambazonia, dem make dem rise up against that kind system. Get the Governing Council of Ambazonia and the Ambazonia Defense Forces, make dem involve and intervene for RK case. Because we know say if dem start, na so e go continue. We advocate, challenge the Mark Barettas wey dem be stand make RK remain for prison. We challenge their argument. We challenge their narration, their narratives. We challenge them until the Ambazonia Defense Forces and RK forces dem wey dem be remain, dem create a plan and rescue RK. Now dem move to whom? Dem move down na for Ivo. Ivo must go down. Ivo wey don liberate the entire land, dem must kill yi. Because Ivo deny for fight under the gang of infiltrators. Dem say Ivo must leave the ADF. Ivo must abandon the Governing Council because e no be government. Ivo must fight under government. Wuna listen for all those audios. Wuna listen for Sako e call with Ivo. Wuna listen for John E. Gwan e call for Ivo, wey dem dey tell Ivo why e must leave the ADF. ADF no be government. Na dem be government. Ivo tell dem say e like the ADF because na dem train yi. E like the ADF because e get a structure. E like the ADF because dem be focused. E like the ADF because the ADF dey supply material for ground zero. Ivo tell dem say, wuna go fit supply me? Dem go after wuna heroes. Kill Ivo. Wetin happen with the revolution? The Eric Tataws, dem carry am for their head. Make all kind conspiracy against Ivo. The Don Pacho, e become na their bread. E become na the air wey dem dey breathe. Dem engineer this intoxication against our own fighters, against the people wey dem dey liberate the land. For build their career of activism, dem get for engineer na hate, against fighters, against generals on the ground. Until finally, that chaos make the general become vulnerable for ground. Dem succeed for leak yi location and stabbed Ivo. Take down the greatest. The entire block fall. Ground Zero almost collapse. The man wey don map the entire territory and e know wusai dem dey and how for take dem out with the soldier dem. Dem take yi down. Self-defense for ground almost collapse. E take a while for build am up. We start for lost territory. Because people dey just want allegiance to themselves and not to Ambazonia and not for the liberation. Even when dem know say dem no fit supply soldiers. The one dem wey dem dey under dem, dem no even fit for supply dem. Dem no fit manage dem. Dem never show Ambazonia dem since 2017. Which of all their, wetin dem dey claim say dem get am for Ground Zero? Na which commander dem don raise am wey don stand out? I wan ask wuna, since 2017, na which commander the IG group e don raise am, e bring yi up, dey show the Ambazonian people say na soldier this wey don raise am? Na which one? But every day dem dey come make noise to the Ambazonian people say dem get forces with a generic name, Restoration Forces. Command and control no dey. Na which commander for all the 13 states wey the 2IG group e don raise am, e show the Ambazonian people say na our fighters this? Which one? Which of all the group dem wey dey for down? No group no dey wey dem don put am wey e even get five AK. No group. Five. Na for send $200, $500, send $1,000 for buy loyalty. Just for buy loyalty. And leave these soldiers dem vulnerable. Leave dem weak. Leave dem defenseless. And leave dem exposed. E must stop, Ambazonians. And then wuna go come shidon every day. Oh, unity. Oh, we get for unite. Oh, we get for unite. Oh, we get for collaborate. Collaborate on what? When the people dem no fit prove say when our people dem dey face genocide, our main priority suppose to be na Ground Zero. When groups dem no fit prove say when our people dem dey go through genocide, terrorism, homelessness, because the enemy dey burn our communities, burn our houses, burn our business, and send our people out. Priority get for be na how for protect, how for defend those people. Na the priorities that wey dem give wuna? Na the priorities that wey Comrade Yerima give wuna? Or na the priorities that wey Sako and Cristiano dey give wuna? What a shame to an educated generation. And then all man for outside here for diaspora, dem go dey shout, "Wuna collaborate, wuna collaborate, wuna collaborate, wuna just come together now, wuna just come together now." Come together and do what when people no get a common priority? When people no know say in the face of genocide, the first responsibility of a leader na for protect the people. Their Governing Council of Ambazonia, e prioritize self-defense and e lay the roadmap for self-defense. We say, okay, we be open for collaborate. Bring your groups dem for down, make dem work together. Dem say no. Why? Because the interest no be na for the liberation of Ambazonia. The interest na just the fame of empty noise. E must stop. E must stop. The Ambazonian people don go through enough since 1961. We must do the right thing. We must focus on wetin dey work. We must focus on wetin don work. We no go repeat failure. We no go tolerate failure. We no go tolerate this experiment on the lives of our people. We no go tolerate am. I call on every single Ambazonian, rise up and take responsibility. Take responsibility for your failure for use your sense for accept manipulation and accept fraud and accept say you get a government wey dem no fit prioritize self-defense. We must stop all these things. We get for learn from our mistakes. We get for accept our mistakes. First, we get for accept our mistakes. Na number one. Number two, we learn from those mistakes. Number three, be an intelligent people wey we claim to be. Follow wetin dey work. Wetin don prove for work, wetin dey work, and wetin don deliver results. We must prioritize the defense of homeland. There is no other way. If the Ambazonian people want succeed, if truly we want this freedom, then we must tell ourselves this truth. We accept things wey dey be wrong. We accept things wey dey lead we for the wrong direction. We accept things wey dey make we lose grounds. Learn from our mistakes. Moving forward, remember, as I dey talk, na a collective responsibility for these mistakes dem. For all we, na all we allow the mistakes dem for happen. Na all we, we allow those things make dem happen. Number one, we accept the collective mistakes. Number two, we learn from them. Number three, wetin don work? Wetin don work na structure self-defense. Everything on the ground don almost fail. Na only structure self-defense remain. The Ambazonian Defense Forces, through all the insults, through all the blackmailing, through all the propaganda against ADF, dem remain the supreme force on the ground. Dem remain the biggest force, the most equipped, the most trained, with the most materials. Why? Because dem create am with a structure. Dem create am with principles. Because dem create am with a chain, a command and control. Dem create am with a code of conduct. Dem create am for the way e be sustainable. Dem create am for the way we fit sustain the forces. Number last, another thing na say, the way wey dem create am, the people wey dem create am, dem get the experience. Dem take the time, dem design the force, dem train the forces, dem know those commanders, dem know those generals. No be na something wey some person dey shidon for here, e say, "I get forces for ground," you never even know who dem be. You no get relationship with dem. You no ever spend time for bush with dem. You no ever fight with dem. So how you fit get that kind confidence and trust? How? Most of the generals within the Ambazonia Defense Forces, all the top leadership for ADF, dem know those people personally. Dem don sleep for bush with dem. Dem sleep for place wey dem go find materials together. So the leadership relationship na a bond. Some of dem, their papa, dem be work together with the ADF leadership. Dem work together with leadership of Governing Council. So that trust, e dey there. That confidence, e dey there. And dem understand wetin dem dey fight for. Dem understand their mission. Dem understand their purpose. Dem understand why dem be soldiers. Na for liberate the land. Dem put within every single ADF soldier for yi heart. Dem put am for yi heart. The only reason wey you dey carry that AK na say na you hold the revolution. Na you stand for defend Ambazonia. Na you stand for liberate the land. Na you be the defender of the people. Na you be the protector of the people. Na you be the spirit and the hope of Ambazonia. Na you be the guarantor of freedom. And the person wey, if our people dey survive, na because of you. Dem put am for their heart. Dem put am for every single ADF soldier heart. Their training, dem program dem, dem condition dem for be soldiers of the revolution, for defend the hopes, the dreams, and the lives of Ambazonian people dem. So dem carry the fire for Ambazonia for their heart. That's what makes the ADF. Na the thing that make ADF ADF. When wuna dey hear ADF, na the fire wey dem don put am for their heart. Na the fire of freedom. Because dem go through a system, a process wey e educate dem. And e tell dem why dem dey rise up. And e tell dem why dem get for sacrifice. And e tell dem even if dem get for pay na the ultimate price, why e be worth it. Why all we get for make the sacrifice. And that's why, moving forward, we call on all Ambazonians for support wetin dey work. Today, we wan wake up for this morning time. One of our big brother, Dr. Gabila, a respectable, honest Ambazonian, wey all wuna know yi as Dr. G. E don wake up, e rate all the movements dem. E say the movement wey be the biggest disgrace for Ambazonia na Sako yi group. E say na the movement that wey be the biggest disgrace for the Ambazonian people dem. E say na Sako IG. E say the movement wey e carry failure na Comrade Yerima IG. E say na the movement of failure that. The economist, Dr. Gabila, e talk say Capo Daniel na the most consistent and focused activist for Ambazonian War of Independence for 2020. E talk say the group wey na a group of excellence, wey dey stay true to the core in terms of focus, priority, leadership, and achievements, wey dey achieve the highest level of success for Ambazonian War of Independence, whether na for ground or diplomacy. E talk say na the Governing Council of Ambazonia, wey be led by Dr. Ayaba Cho. This one dey comot na from an economist, Dr. G. And Dr. G, wuna remember, na yi be one of the top policy adviser for Sisiku yi IG Group Care, IG Care. Na person wey e no like yi, na person wey clean, na person wey like for talk true. E too be pastor too. But na an economist wey believe yi for God too. So we must tell our people dem the truth. So these things dem no be na only ASUU go come dey talk am, because I dey speak from the institution wey I dey fight under, wey I dey work for Ambazonia under. But wuna fit get am from an outsider. Wuna fit also, wuna dey get that truth from an outsider. All soldiers dem for ground zero, for wuna for be effective, for defend wuna blocks, for save wuna own lives, for wuna for be true soldiers. We call on every single commander wey dem need take good care of you, because system dem no dey for sustain dem, for sustain you. We call upon you. We call upon every commander. We get for make 2021 for put our focus back, for take back control of the areas dem wey we don lost am. So we need all the commanders for join the Ambazonia Defense Forces. Every commander, wuna join the Ambazonia Defense Forces so that wuna will get a leadership wey go make wuna true heroes. Wuna go get the support wey wuna need am from the Ambazonian people, because we don create structures for raise funds and give everything for the supply of materials. The greatness of every fighter for ground zero. All great fighters, dem dey under ADF. Wuna join ranks with the best of the best. No be na for please any person. Na for liberate homeland. You no fit liberate homeland for this kind thing until you get a leadership wey you understand the enemy and e fit give wuna better education, better training, better planning, better intelligence. Wuna own survival depend on that. The defense of the blocks wey wuna dey dey, e depend for wuna for be strong. E depend for wuna for get better equipment and consistent supply of equipments and then the bullets wey wuna need am for fight La République on a weekly, daily basis. On behalf of Ambazonia. Because all we get for work together under a structure wey e dey achieve, wey e dey identify and achieve the objectives for the revolution for the people dem. All. So every single commander on the ground, our effectiveness, e dey come na when we dey under structures wey dey be created for lead wuna. People dem wey dey understand wuna. Dey understand wetin wuna need. Dey understand the environment wey dey fight dey. Dey understand the enemy. And because the Governing Council don create a structure of public funding wey Ambazonian dem fit trust, say every dollar wey dem give am, you give your $100, you know say e dey supply their 50 bullets. You give your $1,000, you give your $2,000, you give your $2,000, you know say you go buy an AK. And you dey see am for ground. Like dem dey see wetin the stabilization program dey do am. Like dem see wetin the PIN project. Now just give me a moment here. The last program before stabilization be na the PIN project. Wuna see the results wey the PIN project deliver am. Na yi this. Na part of the materials dem this wey the PIN project deliver am. Na part of the materials dem that. And we be kam show Ambazonians dem. Na the last materials dem this wey the 100 and I think e be na $103 wey the PIN project be raise am. Na the last materials dem this wey dem be deliver am. These two gun dem for this end dem, just these two gun dem, these two M magazine dem, those two M magazine dem, those two, just those two. Na wuna dey see am, na dem that. Na part of the materials dem this wey dem be dey carry am for go Bui, for go for Bui, for go give am for the soldier dem for Bui and the environment, wey General Efang with the other forces dem, dem be dey carry am dey go there. So, all Ambazonians, wuna fit trust say every single dollar wey Ambazonians dey donate am under the Governing Council through the Ambazonia Defense Forces, e be accounted for in the supply of materials. So all commanders, all soldiers, wuna hear me fine. Wuna greatness na for join the ranks of other great generals, other great fighters. Wuna join General Efang for liberate Ambazonia. Wuna join Lieutenant General Popo for liberate Ambazonia. For the glory of the Ambazonian people dem. Make we no leave am make this thing fail. Because incompetent people dem wan kam lead soldiers. Na a different game. E require a different skill set. E require different experience. E require a different psychology. Our people must be free. But for we for achieve that objective, regain the confidence on the ground, stop kidnapping for ransom, regain all the places wey we don lost am. For 2021, our first focus, e get for be na for stop La République du Cameroun. Our first focus for 2021, our top priority, e go be na for stop La République du Cameroun, their provocation wey dem dey try for host Nation Cup for inside Ambazonian territory without the Ambazonian people their consent. E go be na our first priority. We go need every single Ambazonian commander make e join the Ambazonian Defense Forces. We get for show the world say the war wey Paul Biya declare am on the Ambazonian people, Ambazonia must be free. So e go be na our top priority, and we go need every single commander wey dey for ground on the territory for join General Efang, join Lieutenant General Popo for this mission, for complete the liberation of homeland and give our people hope, give our people homeland, give our people the life, the dignity wey dem deserve am. We call on all Ambazonians dem for diaspora. Make all we learn from the mistakes of the past. Make we rally ourselves behind an institution wey don prove to the Ambazonian people and to the international community e be the most credible, the most respected, and the one wey be guarantee for give Ambazonia the independence. Na the Governing Council of Ambazonia. The Governing Council of Ambazonia, e be willing, open, and ready for collaborate with any group, any Ambazonians wey dey stand for fight for the independence of Ambazonia, for liberate homeland together. Na for the liberation of Ambazonia first. No be for any political legitimacy for any person. Na for rally around the liberation. We call on all wa papa dem, all wa mami dem, say 2021, the Governing Council of Ambazonia don prove to the Ambazonian people say na yi be the foundation, na yi be the guarantor, na yi be the vanguard for Ambazonia independence. E don prove am on the ground and e don prove am diplomatically. We rush for the Swiss talks without due diligence, without asking the hard question. And today, Ambazonia dey pay the price. We must do wetin be right and wetin be good for our people, especially on the territory, for the defense of homeland. 2021 na a year for stabilize ground zero. We need every single commander on the ground for get on board. We must stabilize every state. The state of Manyu, we get for stabilize the state of Manyu. We get for stabilize the state of Fako. We get for stabilize Meme. We get for stabilize every single block for Ambazonia. So every commander get for get involved for the stabilization process. The leader go be out here for raise money, for stabilize every block, every group on the ground wey e stand na for the flag, for the anthem, for the nation, for the liberation, and for homeland. Na the talk this for today. We get for acknowledge our mistakes, learn for our mistakes, and then change. Follow wetin dey work, wetin don work, wetin don prove for all we for consistently work. Follow the vision, the roadmap, and the strategy wey dey deliver we consistent result for our people dem. 2021 na year we get for do great things. This morning, I get briefing on the great work wey the Ambazonia Defense Forces dem dey do am. Wuna go see the result by wuna selves. Wuna go hear the news. Wuna forces dem dey work. Dem dey work. 2021, e go be na the year for shake the occupational system, for shock Cameroon inside Ambazonia. Everything wey be remain of Cameroon, 2021 na the year for shock Cameroon inside Ambazonia. Dem must leave Ambazonia. The days ahead will be very sweet. The beginning of the new year go be very sweet. Wuna forces dem get big plans for wuna. General Efang get big plans for the Ambazonian people dem. Lieutenant General Popo get big plans for wuna. Dem get big plans. Dem dey work. Wetin we dey see am, wetin we know, e be very sweet. We be very confident for wetin the leader don put am for ground, for the plan wey e don put am, and for the execution wey the forces dem dey for all the 13 states for execute the mission. Wuna go hear, wuna heart go over sweet. And ADF, na wuna forces wey dey go give wuna independence. On the 9th of January, the leadership of Governing Council of Ambazonia and the War Council, dey go dey come together for bring all Ambazonians dem for come do a remembrance service for the 29 ADF fighters wey Sako and Chris Anu dey kill dem for the state of Bui. 9 days from now, the leadership of Governing Council of Ambazonia go bring all Ambazonians dem together for do a remembrance ceremony for honor the lives of the 29 ADF fighters wey Sako and Chris Anu dey kill dem for Bui and carry all their weapon go hand am back for La République du Cameroun. For we for do am, we get for stabilize the state of Bui and make Bui become so strong so that such things no go happen again, and that community, dey go be very stable. So the leader go do a fundraising on that day. Na so we get for remember our forces, for make sure say their death no be in vain. Na for stabilize that block and make General Hassan, General Capo, General Ebube, and their forces dem, wey dem be don almost liberate the entire state of Bui, make dem be strong enough for be able for stabilize the entire Bui and free the people. So a fundraising will be done on that day for that memorial service, for that remembrance service, for honor those heroes. Na the best gift that wey we fit give dem. So that once we dey stabilize Bui, we also get for do the next thing, for make sure say we uncover the places dem wey dem go bury dem. At least for give their families closure. For give our mami dem wey dem dey still bury, wey dem dey still carry the pain of say dem disappear their pikin dem, go bury dem for some place wey till today no man no know. We go conclude that investigation for uncover places dem wey dem bury dem. For we for do am, we need massive stability for Bui. We call on every Ambazonian on that day for join that remembrance ceremony, for honor those forces with a big fundraising for stabilize Bui. I want end by telling our people say 2021 go be na year of hope. Great things dey ahead of we. We dey do well diplomatically. The leader dem dey finalize the things dem for start the framework, for create a concrete framework for negotiation through the international system. So too on the ground, we dey do very well. We go continue with the stabilization plan until we complete the stabilization on the ground. So 2021, na year of great expectation, na year of a lot of hard work, na year of hope for all we, na year of confidence, na year wey our people go dey see the fruits of wetin dem dey ask for, wetin dem dey fight for. Na year we go for make a lot of progress. 2021 be very promising for the Ambazonian people as we start for move for the stabilization phase. So na a good year for we. So as we dey end this year, I want thank every single Ambazonian on the ground. I want thank all our mami dem for the consistent dedication and commitment, especially for respect Country Sunday every Monday. The shutdown of the territory for observe ghost town, na a big collective sacrifice. The war on the ground na a collective resistance. We wan thank our people dem for the sacrifices, for the defiance. Na for all we. I wan thank wuna. For our people dem for diaspora, we wan thank wuna plenty for the consistent commitment, for the trust for the leadership, for the consistent commitment of funding for the liberation of homeland. We wan thank all our brothers dem, big brothers dem like David Makongo, wey focus for provide humanitarian support for refugees, the Aya Foundation, and all Ambazonians wey dey do humanitarian. Mami Ambazonian wey dey go of the IG Care, Ma Paula. All activists dem wey when problem comot, all we dey come gather together. You know, Mami Woman of God, Mami Wally on the Move, the Mami for all Ambazonian soldier dem. I wan thank the big man, Benedict Kwa of the Ambazonia Defense Forces, with yi deputies, big man Sheikh Kavi, big brother Pascal PK, Deputy Defense Chief, my friend and my brother, Comrade Capo Daniel. I wan thank the great work of, you know, Major General Vela of the Mandela family. I wan also thank our friend and our brother and colleague, you know, Junior Rebel, General Tapang Ivo Tanku, wey na yi now be the big man for Rebel TV, a strong Ambazonian warrior. We wan thank Ma Cecilia Amabo, you know, Mami Abu Free, Mami Najale, Mami B. I hope say I no forget any person. Right? We wan thank all the Vice President of Governing Council of Ambazonia. I wan thank the Secretary General of Governing Council of Ambazonia. I wan thank all the people dem, the President, the Chief of Staff. I wan thank the people dem for intelligence. In fact, I wan thank all our prisoners dem, the Sisiku dem, Pa Tassang dem, Mancho BBC, even our brother Awa Thomas, wey dem dey manipulate yi, make e begin to make audio curse me and Dr. Ayaba for prison. We dey hope say dem go release yi. My brother, I still pray for you. No, with all the curse, for place wey you dey, there's no way I fit curse you. There's no way. How you go manage be inside prison, me I come shidon for here begin curse you? I no fit. So you fit curse me as much as you want, I go still send you love and find way for support wuna. All right? So for all our prisoners, all the pen tenants, all wuna, even the one wey dem dey for Mamfe, Kumba, all side, we dey think about wuna. All wetin we dey do here na for make sure say wuna be free. That's why we too dey pay that price. That's why we too dey sacrifice for make sure say wuna fit be free. For make sure say Ambazonia fit be free. All our refugees dem, my entire community for Boki, no man no dey dey. All the villages for Boki, all man, no man no dey again. So na the reason this wey we dey sacrifice. No be for me. My own life don already be secured. Na the lives of others. Na for secure the lives of our mami dem, our papa dem. That's why we dey pay this price. That's why we dey make these sacrifices. That's why we fit take the insults and the curse and everything for our people dem. Na for wuna. Na because we love wuna. Na because we care about wuna. Na because we care about our pikin dem. Na because we know say we deserve a better country. Our people dem deserve freedom. Because we don see how the outside world fit be. We don see wetin be possible. And we know say if e be possible for other places, e also be possible for our people dem. And for all wuna, we wan thank our refugees dem. E no easy, but wuna determination, e go take we far. So I salute all prisoners, all refugees dem. No matter place wey you dey as an Ambazonian, we hold you for heart. We dey speak on your behalf. We dey fight on your behalf. We dey debate on your behalf. Na for your freedom. All our papa dem and our mami dem for outside here, I wan thank wuna for wuna prayers wey wuna dey pray for the leader, wuna prayers wey wuna dey pray for the forces, and wuna prayers wey wuna dey pray for the land. I wan thank all our papa dem, thank all our mami dem. No matter the differences wey we be get am for 2021, we get for put the differences aside and align ourselves with the leadership wey fit give the Ambazonian people the way dem deserve am. We no fit afford for repeat the errors of 2019 and 2020. E go be a great year for we as a people. I love wuna plenty. May God bless wuna and Happy New Year.